Batuk dan lendir merupakan bagian dari mekanisme pertahanan saluran napas. Tugas lendir adalah mengikat bakteri, virus, jamur, dan partikel-partikel lainnya yang terhirup ke dalam saluran napas kita. Lendir tersebut kemudian akan ditransport keluar melalui kerja silia dan mekanisme batuk serta refleks batuk. Nah, mari sekarang kita belajar cara batuk yang efektif untuk memastikan bahwa kita bisa membersihkan saluran napas kita setiap hari dari lendir. Cucilah tangan sebelum melakukan latihan batuk. Siapkan tisu untuk menutup mulut dan hidung saat batuk. Batuk yang efektif selalu diawali dengan mengembangnya paru yang optimal. Tegakkan kepala, leher serta punggung. Mulailah dengan menarik napas dalam. Tarik napas, tiup. Tarik napas, tiup. Tarik napas dalam dan batukkan sekuatnya. Atau teknik batuk efektif dapat dilakukan dengan cara ini. Tarik napas, tahan, tarik napas, tahan, tarik napas, tahan, dan batukkan sekuatnya. Buanglah tisu pada tempatnya dan cucilah tangan sesudah melakukan latihan batuk. Lakukan latihan batuk ini sendiri, lakukan di toilet, saat bangun tidur, atau saat merasa lendir Anda banyak. Bergerak dan berolahraga akan membuat gerakan silia yang mentransfer lendir semakin cepat, sehingga lendir akan semakin gampang dan cepat dikeluarkan dari saluran napas. Selamat mencoba. Stay healthy, stay safe, and keep moving.